dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thong hnih 23 vaute ni 28 zanlei thawngchimnak kan rak thok ṭhan lai. Tu zanlei kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Khaikam Pimpi hmunhma ram ah thinglak an kham. Tanluin tiva kam sac ralhrang sakhan pakhat KNLA nih an lak, ralhrang minung 40 leng an thi. Myaudi thillut chuak tawlrelnak hmun le palik sakhan kahdohnak ah minung 11 an thi. Palik bawi tel in palik chungkhar minung pariat tlaihkhih an tong. Yitase ah PDF chungkhar a ngiathlaitu Pyusawṭhi ralhrang pahnih kah thah an si. Mayanchawng sac ralhrang checkkaih drone in an kah, minung pathum an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng. Khaikam Pinpi hmunhma ram ah thinglak an kham. Chin ramkulh Khaikam khuapi Pinpi khua lei hmunhma ram chungah thinglak ti lo ding in Pinpi khua mino bu PYF nih March ni 27 ah thawng an thanh. Pinpi khua hmunhma ram chungah thinglaknak nawl kham a si hi ramkhel lei buaibainak a um hlan in PYF nih an rak kham cangmi a si. Culawng hmanh si loin hlan pupa hna chan lio in kham a rak si cang tiah Pinpi khua mino bu PYF nih mipi sinah theihternak an tuah. ZCD nih sac cozah sinah ramkhel party sinak register a thar in an tuah ṭhan. Zomi Congress for Democracy nih sac cozah thimnak zung ah March ni 24 ah ramkhel party sinak register a thar in kan tuah ṭhan tiah party secretary Pu Kip Kam Lian nih a chim. Chin ramkulh chungah ramkhel party CNLD, KNP, CNP, ACNP le a dangdang nih cun atu ni tiangah sac cozah sinah register a thar in a tuahmi an um rih lo. Chinram chungah ZCD party lawng nih a voikhatnak sac cozah sinah register an tuah hi a si. CNLD nih cun a luancia zarh chungah sac cozah sinah register kan tuah lai lo tiah cathanh an rak chuah. 1988 kum lio ralbawi Saw Mung nih uknak a lak lio zongah thimnak tuah a timh ṭhanmi chungah ramkhel party hna nih register rak tuah cio a si. NLD hi a pakhatnak a tuahmi an si. Hi lioah party 200 leng nih an rak tuah ṭhan. Ka chim duhnak cu thimnak ah kan lut lai maw ti tu cu kan ruah ṭhan te lai. Independent zong in luh khawh ṭhiam a si ko. Hlutdaw tiang zong kan ruat hlei lo. Thimnak ah kan lut lai maw timi tu cu a fiang rih lo tiah party secretary nih a chim. ZCD party cu 1990 kum lio ah teinak a hmumi an rak si i 2015 kum thimnak lio ah hmunruk le 2020 kum ah hmunhnih tiin teinak a rak hmu balmi an si. Atu lio ah sac cozah nih ramkhel register tuahnak upadi pohmah pathum ning in party pariat register a tuahmi an si i upadi pohmah 25 ning in register a tuahmi party 44 an dihlak party 52 nih register an tuah cang tiah sac cozah nih March ni 24 ah thanhca a chuah. Ramchung thawng. Lawnglung sangchung khua bawi thah a tong. Taningtari ramṭhen Lawnglung khua sangchung khua bawi a simi U Ne Lwin U kum 61 cu meithal kahnak in a thi tiah khuami nih an chim. March ni 27 zanlei suimilam 4 le minute 30 tluk ah cycle in khuachung aa chawhnak ah an kah hi a si. Amah cu sangchung pakhat ah ṭhaingyi a rak ding lengmang. An kahnak meithal thawng hi voiruk kan theih tiah khuami pakhat nih a chim. Khuabawi kah a tongmi pa cu a kehlei zaktang le a kehlei hnakhaw ah tiin kuanhma a um hi a si. Mizei nih dah an thah timi tu cu fiang in theih a si rih lo. A ruak cu Thawei sizung ah zohfelnak an tuah hnuah an inn ah an lawipi tiah kan theih. Tanlwin tivakam sac ralhrang sakhan pakhat KNLA nih an lak, ralhrang minung 40 leng an thi. Tanlwin tivakam um sac ralhrang sakhan ngan pakhat a simi Mehkhata sakhan cu Karen National Liberty Army nih March ni 28 ah an lak i ralhrang minung 40 leng an thih pinah hriamnam tampi zong an lakpiak hna tiah theih a si. Hi ralhrang sakhan cu KNU ralkap brigade panga nih an tuk hna i suimilam pakhat tluk an rauh hnuah an lak khawh hi a si. Mah ralhrang sakhan hi sakhan lakah a ngan pawl a si ve. March ni 28 zing suimilam 6 leng deuh ah kan lak khawh. Suimilam pakhat tluk kan rau. Ralhrang a thimi cu an i pong ko. An bawi deuh pawl telh in minung 40 leng an thi. Hriamnam zong tam ngai kan lakpiak hna. Caan rau lo te ah phung ning in thawngthanhnak zong tuah a si colh lai tiah sakhan laknak ah aa telmi mipi ralkap pakhat nih a chim. Ralhrang sakhan an lakmi cu mei an khanghpiak dih hna. Sakhan laknak hmun ah KNLA ralkap lei in minung pathum hliam an pu tiah kan theih. Myauri thillu chuak tawlrelnak hmun le palik sakhan kahdohnak ah minung 11 an thi. Palik bawi tel in palik chungkhar minung pariat tlaihkhih an tong. Karen ramkulh Myauri thillu chuak tawlrelnak hmun le Kasaya palik ralhrang sakhan luhhnawh in kahdohnak ah ralhrang minung 11 an thi. Palik bawi pakhat tel in palik chungkhar minung pariat tlaihkhih an si tiah Cobra hriamtlai nih thawngthanhnak an tuah. March ni 25 zinglei suimilam 5 le minute 30 tluk ah kahdohnak an ton caah palik minung 11 an thi. Palik ralhrang bawi tel in palik chungkhar minung pariat tlaihkhih an si pinah meithal zun 17 le hriamthil dang hna zong kan lak chih tiah Cobra hriamtlai in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tlaihkhih tongmi ralhrang bawi le ralhrang chungkhar hna cu phunghram ning in erhkhumh an si i hremnak le tukvelhnak zeihmanh kan tuah hna lo tiah an langhter. Yitasi ah PDF chungkhar a ngiathlaitu Pyusawṭhi ralhrang pahnih kah thah an si. Paku ramṭhen Yitasi peng Kelin Saih pengkomh Cho-U khuate ah a ummi PDF chungkhar ngiathlaitu Pyusawṭhi ralhrang pahnih an tlaih hna hnu ah an kah thah hna tiah Yitasi peng mipi hriamtlai phu Pahkahpha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ninga zinglei suimilam 2 tluk ah PDF chungkhar ngiathlaitu inn ah 40 mama hriamngan le meithal in an kah hna caah PDF chungkhar bawmtu pa pakhat hliamtuar in sii-inn ah caan saupi an zohkhenh tiah theih a si. Pyusawṭhi ralhrang kum 46 le kum 49 mi unau hna hi March ni 26 zanlei suimilam 4 tluk ah kan tlaih hna hnu ah bia kan ceih hna i cu hnu ah an kah thah hna tiah PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a langhter. Mayanchawng sac ralhrang check-kaih drone in an kah pathum an thi. Mun ramkulh Ceihṭhu peng Mayanchawng sac ralhrang check-kaih cu mipi ralkap thazaang fonh phu nih drone hmang in an kah hna caah pathum an thih pinah pahnih nih hliam an tuar tiah battalion pakhat PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang thazaang 30 tluk umnak hmun Mayanchawng check-kaih cu March ni 27 zinglei suimilam 10 le minute 45 tluk ah battalion pakhat in KNLA, PDF, KRF le Pahkahphah phu fonh nih an kah hna tiah theih a si. Hi kahdohnak ah sac ralhrang pathum an thih pinah pahnih hliamfak an tuar. Mipi hriamtlai phu in bomb thlaknak drone pakhat le ralngiatnak drone aa rawk ve tiah an langhter. Kalewa peng sac ralhrang mawṭaw kahdohnak ah a thimi an tam. Ruak khat le meithal pakhat zong an lak. Sagaing ramṭhen Kalewa peng ah rallam sialmi sac ralhrang mawṭaw pawl bomb puahhnawh in kah an ton caah a thimi an tam lai zumh a si i sac ralhrang ruak pakhat le meithal pakhat zong kan lak chih tiah Kalewa peng PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 25 ah Mingkin peng Tawngdun hmunhma ram ah rallam sialmi sac ralhrang mawṭaw pawl cu PDF nih bomb in an puahhnawh hna hnu ah meithal in an kah hna. Ralhrang mawṭaw an kal hnu chekhlatnak an tuah ah sac ralhrang ruak pakhat le meithal zun khat char a si tiah an langhter. Sac ralhrang bomb puahhnawhmi hna hi a thimi an tam lai tiah zumh a si. Sac ralhrang ruak pakhat Meithal pakhat le hriamthil cheukhat hna zong kan lak chih tiah Kalewa peng Pahkahphah Battalion panga in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. KNU Battalion pahnih ram chung Tawngngu thlanglei ram sac ralhrang hmunpi sakhan pali kahnak ah ralhrang ralbawi tel in paruk an thi. March ni 27 zing suimilam 7 tluk ah Paku ramṭhen Tawngngu thlanglei ram sac ralhrang hmunpi sakhan Karen ramkulh Tantawngci peng Chohlungci sakhan Thungbuci Tammu Tawng sakhan le Bahung sakhan pali ah KNU, KNLA Battalion pakua, Alpha One Drone phu le ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna tiah theih a si. Kannih drone phu nih zinglei suimilam 7 tluk ah Thungbuci sakhan in sakhan pali cu voikhat ah kan kah hna. Hi kahdohnak ah sac ralhrang bawi sniper in an kah i a thi tiah theih a si. Hi kahdohnak a thimi ruak hna hi mawṭaw in an rak lak hna. Kannih leitu cu hliamtuarmi kan um lo tiah Alpha One drone phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih jet fighter hmang in Thungbuci khuachung ah bomb voihnih an thlak tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Paku ramṭhen, Tawngu peng thlanglei ram sac ralhrang hmunpi telh in sakhan pali cu KNLA PDF ṭangṭi phu fonh nih an kah hna tiah mipi hriamtlai phu chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Hi sakhan pali kahnak in sac ralhrang minung ralbawi telh in paruk an thi ti hi fianternak an tuah khawhmi a si. Minung zeizat dah a thi ṭhan le minung zeizat dah hliam a tuar timi zah cu fianternak an tuah kho rih lo. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.